hujan es di daerah Nagrog. Hujan es cuy. Hujan es. Badai. Badai. Alam, es batu. Nah, ya. Tahu gini tadi nggak usah beli es ya. Tuh, langsung aja ke sini. Hujan es terjebak. Nyapa di tempat hujan es. Hujan es di Cikaret, Cianjur. Banyak es. Oh God. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Di kulkas banyak.